O ganol dydd hyd 3 o'r gloch y pnawn aeth yn hollol dywyll drwy'r wlad I gyd. Am 3 o'r gloch gwaeddodd Iesu'n uchel, Eloi, Eloi, lama sabachthani, sy'n golygu fy niw, pam wyt ti wedi troed y gefn arna I. Clywodd rhai o'r bobl oedd yn sefyll yno hyn a dweud, mae'n galw ar y proffwyd Elias am help. Dyma un ohonyn nhw'n rhedeg ac yn trochi sbwng mewn gwyn sur, a'i godi ar flaen ffon i'w gynnig I Iesu i'w yfed. Gadewch lonydd iddo meddai, I ni gael gweld os dew Elias i'w dynnu lawr. Dyma Iesu'n gweiddi'n uchel a marw. A dyma'r llen yn y deml yn rhwygo yn ei hanner o'r top i'r gwaelod. Roedd capten milwro'r Rhufeinig yn sefyll yno wrth y groes. Pan welo sut bu Iesu farw, dwedodd mab Duw oedd y dyn yma reit siŵr.